No. Tiempo. Arena. Incógnita. Soy. No seré. No seré. No fui. Suspensivo. El tiempo no existe. Es una invención humana para sobrellevar nuestra existencia. Una de cal, una de arena. ¿Arena? Corre, pasa, camina, vuela. Se va. El tiempo como incógnita constante que ahoga, mata y reprime. El pasado, tormenta inamovible e impasible. Me pregunto si existo o existiré para cambiarlo. Mi futuro y mi pasado no tienen nada que ver con quién es mi yo presente. Soy, pero no seré. Soy, pero no fui. Estático, en espera, me siento. Lo controlable torna incontrolable. Ajeno, pero parte de mí. Es mi mayor incertidumbre, mi mayor pesar.